Patumi pai pai ni phai krep hoar ni Karbi People's Hall tara langso Kajirong hangbia kumlin arum along heavy squad atum pen ke patir pipon along kasa atum cherap cheto dunsi raise the bar 2.0 kechepate mesen pen pachun pon Det piangkang along Independence Day ke talon pon asonsi Karbi anglong alo prek jam adim along talon pon lo Lason si heavy squad atum pen setame det pi ke jogwan arni ning arong chipi pen raise the bar 2.0 kechepate padopon lo Bangso along Karbi anglong alo prek jam adim pen riso ejang atum wangsi bangso kechepate along menche thabdun lo Bangso kechepate along heavy squad mai phu Mongol sing rong hang pen phirangke thengno ke pachini pona tengke kedam tang aningkan pai pai ni phai krep ho arnisi bangso kechepate pangcheng ponlo lapen pening aningkan anke ingdeng hini ke chok raise the bar 2.0 bi ponthulo Labang so asai ke deng pon lake non ki thur mia ovia tum kangri kangkrang lapen drugs ke cho tum phai dop pik hangjang lo nasi non ki bang jilang arni ke ove ki mia tum setame methang a okpran aphan kachemat ha thekji aphan si bang so asai deng pon lo Long Sports Association pen chera ponsi kasa gym pen patir pi ponsi nil tum ladak piningan bang 2.0 la tuning ason si ingdeng tuning Independence Day katalon hutsi 2.0 kechengsi pangcheng ponlo piningan bang nitum ingdeng hini pangcheng pon thulo lasi nilitum labangso asai ke dengpon lake ilitum karbinglong setame drugs mate raki ke cho lahai hormu se kirim se aphai ke ong lasi labangso non eprang mate in future la youth tumhan mate la non ki thur mi owe tumhan anso se la okpran mate methang health conscious labang nahok setame society long setame la so message bang je methang health conscious bang doneng methang lapen Laso pansinil tum labangso asai ke tengpon Labangso kechepate along pinsomar ahin pen kihaya tum lake Suman Chetri winner mate kihaya bangphu Nimatasi lama first runner up lapen Sipson be second runners up alang litum pensi chepalong ponlo Lapen Sorlo ahin pen kihaya tum lake Neha Bordoloi winner mate kihaya bangphi lapen Gangotri Bora first runner up alang litum pensi kihaya anong i chepalong ponlo News report Karbi Anglong Live